kimbavi la one angalie mbavi habari kao ngizo hari mwaza nyido zenu mtsidiwa zakaya harila wakati mziro yukaya heni wakati harikauhe avanu shetendo ziro sharindita ya dunia shetendwa shamwana hikma shetendwa shamwana hikma shajiria mwana hikma shetendwa isho shoitendwa iziro sawa neshaitendwa shahunda emwana mshohatu adresi ya kaenda ya msankade ya mrende jakaya sha shetendwa adresi ya shifanya shoitendwa iziro shadiri misai komori shantu amini yukaya ngavo matuhuma yukaya shetendwa shila adresi hashifanya ena wangu sha enamna shaitendwa shajiri sha adresi hashifanya usiku wa juzi mshelo wa jana enamna shaitendwa shakikrimineli shapeu shadaraja ya juu ya kategoria daraja ya juu ya kansi ya andaliwa harma daraja ya hama film ya Hollywood ya daraja kaya mjue hele mipango ila mikiro ya panga za habari zila harma daraja bien calculé ono yaka hawasuli daraja kaya mwana mshohatu rika ujuha 6h du matin harima bufuni harima eze arliza mnungu ondwa juhe 6h du matin wa mhunde wala hende hatilo harima isima shamajivala ula msuba mziro wadiri misa ekominote heni mbaba hanika ongwao ngoju mojusa masuala enamna le criminali lila la kupanga zihabari zila hata zirwasilishe harima wudu wa rohoni lili abasi tufsalim mwenzani wangu harima udu wa rohoni warinji harumwe majofu ya moya hatu kaya ya bakinga mrumwe kwezi hata kwezi umsibangu wa mziro harumwe daraja ukakartina wawonea umsibangu wa mziro harumwe daraja ukabanu karjavona umsibangu wa mziro harumwe daraja ukaya zilandongo wizo zijirejeza kwezi hata kwezi nguna rehemu watende ukaya Mohamed Abdul Karim kajaka na ndongoyo ya kauzi fikiri ikatinde sharia sha Mungu imana Mohamed Abdul Karim yatuka fikiri katinde sharia sha Mungu daboka hakahele ukabala ngevala ya rumishihele taifa owaloba nutinde heli hiyo kwa watu rumie sharia sha Mungu na kwa watu rumie sha Napoleon ngwata wao wadzihe kabisa sharia sha Mungu no wahifadhi sharia sha Napoleon harma daraja ngari zionao akiokaya ngwa ile okaya ikai sharia sha Mungu shendo rumilwa harima komori ya daula ya Kiislamu kwa watima epargne ngwa harima le jukumu hilo ukavao watoto wa roho sawa jeli mikiro ya to wa roho izo ndeze nongo zilo vanu ikao ngazi joka uzia leo watika itiso shenda daraja yuka eni mwanadamu ujorenda nae eni mwanadamu ujotimba kufuru haruma daraja ya kufuru za rindritsa ulemengu sharia sha Mungu shirumil rititsa hemidi na 14 na yemba vyorsi jihadae ba asumani ngwelewa yokaya yala majumba yonjano lawa ekaya haro hanzaza ulemengunu wanahahengwa juli vaze pokasa za hema ze maiti eheli ya roho ya komanda fesual ya tolo eheli ya roho ya fanu ya tolo ya hamrendeje asumani haka kapablo yukaya fanu hende hamfanya naiki vanu hamfanya virguli harmwendazi asumani haka kapablo ya towe fanu nzia za ulemenguni harma uvenyano obuwa ye hajo hambela legitime defense leo simaraia legitime defense rabidiri kenio daula la Kiislamu ikaya onruamba ngo una sharia sharia sha Kiislamu shabidi shirumilo harmansi ya Kiislamu mru ikaonge harmo adilifu wokadovenya kadorendaje mana asumani ya jurenge sharia sha Kiislamu ya shidzihe
ndabo kaya yeye ngwele okaisha Napoleo shiwasili daraja ukanga shihifadhiyo besho mruharende naina daraja indini shamrunga wajobu artikli na hendrini ili ziwasili daraja emruola leo mikiro tu inabeshelea la wanduwe njika o ngo naledanzili nuntu aminu karuku ngazi jao haswazuki wangu sedi naswiri amina lebeshelea la hayo kaile suala linu mwongo ni mwema suala ya mra mnyonyisha haswale suala linu ani mrungu hisi yokaya hadini ya Mungu le suala linu lizidu mtushe hanaye masuala ya tushe o ulemengu harimo hayati unu nomba vanura waswilishi wa leo harima daraja heli ibanu sitoifa la Komori rihundu indrini hosoni ma habari hamadazir eba rihundu itiso hosoni mwelekati lila bandaya eba rihundu itiso hosoni mwelekati li yaona mpango mikiro yaka upanga ula yuka ya leo emruo ya jana le shetani namna Komori ya rende harima taabu na mashaka wanru ngabo imakatili yao ngwajuta wa ukengo harima pirizo ka omini momoto ndambenruale bomtsana wahunde wale kwa nawona ze tabu wajuzio na hopirizo yimo imakatili wadhumani yoka warende nayo wanansi wauti wanadamu ikao ngwajuka ukana hata susi yoka wangwale wende wahantu wa magobani hata hofa hao wauti wanadamu ilo yotishawiri yoka ya itiso isula jemba bize kweri za hoandu ikaongwa dhulumi wao harma daraja heli inu tizama nga mzirejezo Muhammad Taki Abdul Karim wala hakana ze referansi za usilamu ya uamini yulande maana imakati Robin Dubois yafanya zenozila sule bwana mrwa Mungu wafanya zenozila omsohafu wa abulo harma daraja sharia shakiislamu sharumilwa asumani waikatine dini si wahenjumeri aminiyo asumani ngujorenge sharia sha Mungu ono yashibandaze yashikaze karo yashifite ili yarenge sharia sha Napoleo ishonde sharia ya juu shirenga harima daraja yashiheze daraja hukae sharia sha Napoleo isho shiviri ya katili asumani lo katili sharia sha Napoleo sho shiviri ya makatili yoka katili katimwe kana urwala hitwa ngujorumili wa sharia wake muda ya jam defande yambe vale wakati akafanza nozila hande halewe vale wakati hazenozila artikli na artikli zirema norema bala hata arma daraja zilave makatili ikaongwa redonai ibengeza nongo zajiri oskwa leo mtishangaye mtike maetone ni wa Komori mkaonga mdunga uzenozinu mtishangaye mtishangaye ba ombabanu zenozinu mkamna ulinda kaya asuma ilanda ila scenario wiyo swadiza wale wandu ambao ndwalo ne mahakama ya ndoko mahakama ngo oposhoni ha asumani sijeva no mdu ambao wa Komori ndabo kale mahakama wafanyeza hao mahakama ya ndo ngabo mahakama dabi Komori yabo kale ngarjoka jarambe bala ba mahakama yanu yafanyeza hao ababanga ngawalindo decision ya hasumani wawandu pia walo wadzima warende mahakama wote nda halalisha nrabo la wizi za vote za uchwai yaunde mahakama mjoka ujale umrambi okaya panu bomudai fulani zuki wangu zaid Omar ngojoka ujona mbioka ya bano mahakama wafanya eza hao okawatreta za nozinu landa ila pudro ritini wao matoni harmaze daraja zinu shabala leto ifaka lijaunda sulajma ndongo itoka uyonti dazila wizo mikiro langu tsende hantwa bala ya dola lepeka jaigozi walo yabo hantwa bala lepeka jamdovija jahaji abwalo yabo hanto ya leo lepeka wonti pia ngwaeleo kaila mwe yoka wajirefije wende wadola mbahindu heta bunziro ikaongere maule taifa wanadamu ulona swibra yatimia mfumbato wonde jo daza yatulie ya kensi harma Ekomorio ya dosindia shanga wandukoze imani zao zila wahayani tabu za mapesa tabu za hende ngwajuta wawende watante wapwezito wonde mapesa ekawa parisiwa samfuka ngwajonde we hantwa yabo wado ninki washahula wehila ono welaziwa ngona hajendi ono kongo ngwa harima arulu ya Komori kwa tina haziwafanyao ngo harima arulu ya Komori kwa tina maisha wao nao ngo harima arulu ya Komori kwa tina tamaa hata wao nao vingena ntante nionekati parisi wabala ni parisi wabala
amjenda na kensi yo magobani hondoni kwa lepekane hila ono ikanja parisi wa mjorenge mnari alio inrumie yonde namna wandu wa fonctionner evenge komori hatu karja hunda soulagement harima suala zero hamadalinu ilo siwa henjume lirikauzilida kangazi joha sulibanu ukaya mtsilinde ukaya asumani ngujoka wasuli daraja yokaya ya rumie hoka abohele ukaya abuhasa hasinyi ye hatoe akori yoka maudu wana wahasumani waje warumili wa wizo ukayeheli lukumani ya ajwaenda ya wafanu ya mtoanzia za ulemenguni ono ngazi jo urumilwa esharia ni makati wajo ujadaula yao eheli hamadagazo ya dubilwa watoanza wafanywa utafiti wa mahakama kaka wanu mrende wanu leo ngamjoka uhisi mshante Victor yoka leo hikma leo yangu haparisi yoka hawa hikma ngujoka ujafanywa mahakama hari madaraja juka transparent yoka ya wakazi wa Komori waridhi na wandu kwa tima kapablo ungo makapablo kwa wazifanyisha warengebo wazamiza hele roho ya hikma ikaika ubiri harmwe Komori ndehele roho ya madagazo kasonti pia rikazi ha roho ya madagazo ya juruhilwa no wando wajwa warengeze ndongo warenge majaya wakaza wafekedeziza warendeje bahasuma ngwelewa yuka eni wakati rijo hasu ili har madaraja nguna rehemu Muhammad Taki Abdul Karim rijo hasu ili har madaraja ono rireje harima itari ya robe yenda yahimi swabo kalaweni yakautua makaulu ya mwiso ya heosoni mwandu ya fuma ya ulwa ya hafa riwaza mahamingabe mikadeje ukaya nge zitendwa jazinu zijezireje on leori wasuli daraja uka laanlaka mzaza hangu mzaze wa mwana hikma laanlaka wanaama wambeni mashababi wambeni kautiono erutuba wakaniyo harima ila kuru yuhele jumla lana kama lila laanlaka eni wakati wajona darajo kaashe rangunga boza fitiwa za fekedeziziwa sha omwe ikaya wando atona ka harmo mdalahadwa eroho ya mikiro yinu ya deklare ukandizo ende arule mwanamshwa hatu ono ero ya itolo haizara hamandeheli ya to ero ya mwanamshwa hatu haizara laala kayo sulajma ya mando ya jokanio mbavi ntinti hoso ni mweze fami ono raza ya ralela wana shohatu wana leo tazi nutizirejeza roho sha itendwa sha jirisi wa mwana hikma kani shishangaza kabisa hana shetendwa sha address ya shifanya harima omji wa itinkudia usikwa juzi ukaya kabati mndu ya duta imakati yangu kaya address akubali okaza nozila hazifanya kabati mndu ya dute yokayaza nozila kujashinda kujazifanya waweche ukamndu haparisiwa ajuruhilwa hamizwa mafiji par exemple on hajojua ya mjuruhi waeche ya mtonzia za ulemenguni ngono ya mwamize mafiji waeche shashetendwa shajiri shamikiro armadaraja siwandu rijwa wa mahame hatu rijone zenzia za peuzilo ya mahame yoka yangu hakawa yeche hakahumta gazi na tuamba gazi hakahumta gazi na nga ugarini na garinga lendao mwanamcho hatu ya sebonti ya rambio yardiende wa yeche ya mrengi ya metrize ya jamte ugarini armadaraja yarditi bahika jamvuri za utoni mwe parama hatombingilisa shaya hunde daraja ukaya mjuse ende ya msise toni harima maji harima isima waeche vanu kamtu ekomorio yoti majulungwe marovu nyiti no ndumle onankili wanyeche ala kulihali on ekomori hiyo nyiti no ndumle onankili wanyeche vanunga mnoza wanadamu walionankili la prepare yao wa mweshilia woni waondo wakahuja walo Ulaya wangamiza zemaliza hao harmaze menaji wakuzifanya we msomesani imo we toaze kaoma laba kwa jodo toaze maliza hao we msomesani bo ponkire raba utijimbani ono la prepare hao waondu ani wamwishilia oni waondo wa msomesani ukaondo wakufanya zehazi
kwa jaka kufanya hazi werengaze mali wecha hopu beli ono kwa jaka kufanya hazi werengaze mali we fanya ndongo itondiyo shawaka hadili hoka waka urenga we msomesani wondo wa msomesani ya oti malaba wondo wa mwishili ya oni weshi ya oka ya ngwala ontwi armadaraja zemali za hao warenga wa msomesani yuka nga mjo mwe wa dezonore armadaraja ndongo hamadeheli inu tabia no, hata wana watu wana hanywanyi kwa jodo subuti wamba tabia hamadazini leo mikiro ka joji hudu muende aro hitso armadaraja etendo ziro amadashi la sharindri tsa dunia wanadamu washangaya walo ani washangaya alafu mje mkubali mdo amba masakala na Henry ninganyi makomplice oso ni mweze nongozi jirio harmo Komoriyo wakomori kwa jaka ulinda ze datani zile ukabole ondi zonga mjoka mjavala mwambe abo mfanyeze sambla zile mredeje mrudi mumtia ugare ni mwenzanyu Komori hundusulaji madaho na zile ndongo henu wakati ngatungo kazana on venge yonde risala ya hangu na kamuhimu ni vehe upata makini hakuyu zefamika ngazi hundone makafa yanu mrudina mbukaya zenongo mama Muniri yo heni mwanadamu wengwe wahe ulio watomaji nguelewa ze daraja zila kabala ila tujuru ila zila tartibu yotoka ya wa rended shamikiro ya joshinda vano tumambiani ka hadini ya Mungu isajokaya mikiro yangwa hamfanyaze nozila hatu mbingilisa hatoni mwe hatoni mapare wandwa jwamba abo shamongo mweze noza kujazi justifie nozila ka mikiro laka jaka wayeche ngarjo asudi bubango inikiyama ngarjo naza nozo amatele namna mna haramo la kufanya tabia zila shamikiro laka wayeche nande daraja ukaya balele gari dizo yende alimise ya mrenge harma daraja mtinsome mnungu baomba bano hapo ngambwa jovo zone zenzi za hatu kanga rufanyo sport toka do movira ulando mala raka utembelea ono ulando mala heni wakati raka utembelea yoka ya mikiro asubuti ya mjuse harma daraja wayeche yashilie pare ya heo jume pare ombavanle bidola ya msise wayeche masihu mala hutu mwenje na mkera ritijera mbila na ndrabu ono na mkera ritijera mbila na ndrabu evenge wafanyeshwa wafanye zabari zila sha ikaya ngabo wajoka hujadwambu kaya mahakama ya Komori wafanye hazi okaya wamba wasawa mhukumu wasulidaraja baba pakara lo hitwa mimi njaridhi wala tuna paroridhi na mahakama ya uchwai na mahakama hondwa hoka hondwa wote hondwa damu hoka wake transparent harma daraja hoka wafanye mahakama hoka wake mahakimu wa hukumu haunro ndongo hamadazila ukakanda ukatili ritike namkera dirti wasulidaraja ukaya diwaza evanu yanu mahakama ya monopolize wani yondo hindi mahakama ya yarema ifuba mjoka jamboka ya bravo mahakama baya hukumu mahakama ya onde mahakama yabidi yabuwe junduo ya zenongo ikao junduo ya zenongo ikao ngazi jirio osoni mweze asasina zilo yuhori jwa kaya leo emru ya rohitwa mikiro ya rohitwa mdovi mwana hikma wosawa na wala hata nafanya majari mamadziro nemru ya rulilia mwana nyasi Fahad Mwanze yenda yaone mpira ya kaharmu sakarifu ya rema mzinga hafa dossier yo yenenda dossier yo yenenda dossier yo bahi lokatili emru yafanya zenozila sawa na mikiro yafanya ukatili ya ruli la mwana hikma mahakama yao yote mahakama yokale omrujo kwa jadwambo kaya bawafanya ze scenario zongizo zinji ngabo wenji wenda walo yabo jazi wa harma le jubu hilo ni wakati mbaki mlinde wapangeze evasion zao hizo mwisho kaya ndo wala makatili wala warambio watawa wabahizwa yabo wajemunu jawabahiziwa wa hitwando wonte pia wabahizwa pia wajamu mahakama yao yaonde yakauhalalisha owidzi no uchwai wa voti yakauja degrade
ono confiance harma dunia ya heze tabia Hasumani yazifanyao mahakama yaunga oposhoni Hasumani ila scenario ya Hasumani nao ngwajo jambe wa baba rifanyeza hatu wabaza bakiza za Hasumani Hasumani itsindejo kabaro ordone ndongoze heli hiyo yambokale eni mndu ya rohitswa na ralohitswa hokangwele okayenge mongoni mwe makatili ya loharmwe komori yabidi ya ralohitswa Hasumani itsindejo nani mtsiparoka na tabiri heli la bala edawa ila isizabala bala edawa bala mikiro hakenda kensi bala ngare gozi wadola lepeka ono novurana zensuli ono ehadisi zilile bala ono ishoti itiso hosoni mwe makatili ya bwandaya wasaidia we makatili yanu wasawanja shioni wasoma maudu watojoka wahara ho fanyeja hizo ono ishoti itiso yokaya leo irike na garanti hosoni mwana nasho hatu ori warumao na mabumba ya mali yokana mwende mwafanya project fulani na mwende mwafanya na harma komisio fulani ono iyo ishoti itiso maana leo address yakafanya hadisi la washili mwana msho hatu mumrude maana akamfanya zila ndabo yaeleo kaya yeye katina ajo urendo anda ukangujo balwa yabo yende adwa mangula zo halera shangujo lamba hindo elera ajo kanza ya hulamba hindo ngujo lisiwa yalale ono ngujo remani maudi ngujo sha umwengu ngujo jisi yokaya umwengu tonda mendu hali zetambu no uziro ulio masiwani wondo upuseo emafujari wanu za imani zao zilawa wafanya ndongo hamada zenu renge sika muhimu ni rebondi sembavyo hosoni mwele swala hilo nambuka ya ula msiba wasa ya wardi waka ujauri reme yuka ya naripare makini da ikaru waswili daraja yuka ya ezitendwa zenu ngazijirio hakuyu iyo haini taifa ikao nga liparamaizi hata live iyo ndo alama mshinzi yoshinda ihunue aezi ikao ngiyo na itiso harima emasiwa au harima daula kishanda vokale taifa la hatu lo taifa mrato lijuache mrato lijua dume enamna ikao le taifa la hatu la pangiha lo taifa la pangia hauziro kabisa la tumba mpaka sha duka ya ariombe mungu yokaya neke vanwa mgungu to emai ya toa iwa hekomori riwasuli daraja wadungane na belu wadungane na Hasumani wadungane na wandu wao riwasisi harimwa ebaharakero wafumbu biidhila alkarim waji wandu kao lidanzila haula mwando ndo wanansi makelele hao wajodo yeshia ndo wanansi hatari wasuli daraja rundu mwele toifa la hatu lirejei harima toifa la Kiislamu la kidini lirejei harima toifa la mila na usawa lirejei harima toifa la masikiniana na irudi biidhila alkarim ibenge atampaka dao mjoka za kifu live yangu yenu ni pate makini haku wanama wahea mahame yukaya na ripare makini relewe ukaya zeno zinu kamjaka ulinda zinwaji ekatinda zinu mwele ukaya kamjaka ulinda mridinzi rejeze ukaya shetendo ashahunda mwana hikma mongoni mo umsiba wakarudi urireme dabukaya wala wandu wambo mahakama wardi warnende malaba harma daraja na simambiani ngamzirejezo wa wandu wa mwishili yao ni ibo prokirera waondo wakange mizaze mali zao we msomesani waoti malaba ya utima vwenje o wanadamu walona hikma o wanadamu walona imani hokaya wajojua warengeze mali zao wale ono wana wawazaya nyiti wana hao la prepare hao wandu wafanya zeno hizo nyu yuka ngwasomesa wana nasho hao ngwasomesa wana wana nyao ono shanyitsi wana hao wao wana hao ngwaolao nao la prepare hatu wana hatu wajua wadungu o tabiambi na ndongozi zitofana na simuno emana hizo ndi ndabokaya ngwarenga uzemaliza hao we msomesani heze baraka za ho wana hao wabidi warumili wazemalizila zirengwao zendeze somesa wanu ngatungo zemalizila tuende ze somesa makatili na wedzi zemaliza he diaspora
ikaungwa msomesa woni arma daraja zitorende habalanga tsonde zo somesa wedzi na makatili abundo mbaba hanura waswile ebenge warenge zesprit et conscience he manansi wairende ani ya magembe he harma daraja ukayatsa inu waringwa rensulteo sinokande makaulu madziro wayatoashana na zitendwa za hao ikaongwa ramba ngwarifanyao ngwasingorionesa ukahamba bano sitsi wanadamu rilona hata mbabuza mrongo harmaze nyuangwe zeno hizo pia ngazirejeo daraja ndini yole toifa de lilondi yatima yole toifa de lilondi yatima zenongo za hunda mwada hikma ngarizi confirme ngarizi habilio ono yokaya kazijajisa ukaula mru mzima ndi azifanya zeno za hunda mwana hikma kazijajisa kaula mru mzima ndi azifanya namna zeno za jiri Mwenyezi Mungu yeka sisi wandunongo hozifubani bure Mwenyezi Mungu yeka sisi wandunongo hozifubani bure mwono zeno za jiri oskwa juzi washili shabalo mrunge mzima itoka uyonsi ujoka paro amba ya zimjerohani yokaya bala adresi hakaina mruhu we mwana msho hatu nrongo ya zifanya zila yo ngiona hindrini yokaya ijokiri yokaya zifanya echi ijokiri yokaya zifanya shamikiro ya kagarini yaka uzifanya no garini prokirera wonde azamba wayokaya amhola tiji gazi hasibonsi hammetrize wa echi amcho garini hambali harma mahala hanzi ya peu enze ya mahame ya nawashili rio na ya verage na hindrini yokaya mradhumanaro hitso ukahaka wa echi haka harma nzi ya daraja ukawa wa echi aro hitso ambavyo yardia yani yakena jasadi wakati yaro hitso yake makini pose ono nangarjwa mwanadamu yaro hitso yani yakaka makini yake pose harma daraja yamjuse wa eche yende yamsise harma bido hojuma enzia kaja pariso mwana hikma kaja pariso tuani mwepare baada handre hamba hiza hosoni ono yatso to esensuiri jau ya msindiha ono wa munda hotoni mwepare ono shaya mba hamjusa ende amsisi harma bido la maji halafu hizo keavo hizo wanansi ngwajo inu hatuari nziro yardi rema ote monfrer shamwini inu hatuari nziro yardi rema harma darajo kan wangwatsingula huwa ze esprit za hatu ze conscience za hatu ala kulli hal on ebenge atampakana hao ngarjona na harima ipindishasa ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaitoka ya makauluna baban tekeleza makaulu yao kajafana nasi ngartsao samaha ekaya itoka ya makaulu ratekeleza banu makaulu yao makaulu yazovea harma daraja huwa tuaniana ukweli bwana Mungu ndiye swaliti nana owaze wa hatu ikao wawana mbwana nziro Thomas Sankara na wao wandikao merci lili wandikao ngwari rundu mao harima emajofu ya moya hatu yokaya ijazino doshi dareza mba haufaswa haundo evenge hata mpaka ndao du watu ani hufa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.